Donat! Donat! Merak etmeyin, tamam abi. Yakında kurtulacaksın. Tamam, yeter bu kadar. Buralı. Haydi kardeşler. Allah yardımcımız olsun. Amin beyim. Hayma Hanım. Sana diyeceklerim vardır. Söyle kızım. Tuğtekin Bey'im. Evvelden Ertuğrul Bey'ime olan gönül yangınımı öğrenmiştir. Bilirim Hayma Hanım. Tuğtekin Bey'imin aklını zehirleyen Aytol'undur. Demek Tuğtekin'i Ertuğrul'a düşman edip gerçekleri saklamak derdindedir. Lakin Ertuğrul abimi de yengemi de öldürenin Aytol'un olduğunu ortaya çıkarmıştır. Üstelik Tuğtekin de bunu bilir. Hayma, Gündoğdu Bey'e fenalaşmış. Kıvılcımdan alev alan Tuğtekin Bey, avradının eski gönül meselelerini ciddiye almadı demek ki. Benim aklım da buna ermez ağabey. Tuğtekin çoktan hançerini Ertuğrul'un gırtlağına dayamalıydı. Tuğtekin'le Gündoğdu her şeyden haberdardır. Sen ne dersin ağabey? Dün gece Doğan Alp'i götürüp adaleti sağlayacağımı söylediğimde hiç kimse ses etmedi. Hatta Tuğtekin bile. Ne edeceğiz peki? Selcan bugün ölmeli Aytol'un. Tuğtekin gerçeği öğrendiyse onun da vakti gelmiş demektir. Destur var mı Gümüştekin Bey? Buyurasın Çağrı Bey. Ertuğrul Bey obadan ayrıldı. Askerler hazır mı? Hazır beyim. O vakit gidip katillerin cezasını keselim. Müsterih olasın ağabey. Bugün bu iş bitecek. Gidelim Çağrı Bey. Gonca Gül. Gözünü Gündoğdu'dan ayırmayasın.